Dadu, dadu, do, tingsa, tingsa, tingsa. Sokpaijak ani amani nok. Kiri miri. Eh, mama, tasari, tasari. Tasari. Kusum mote khe romni rijak male bukhuk kusu dana nayo ni da. Chichi, chichi, chichi tasari. Ching, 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 ching. Thwngdi mama. Thwngdi. Chiring, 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 chiring. Ta chari do. Ta chari do. Cherap sakrap nyokha tangliya kaliya. Ta chari do mama. Ta chari. Eko pungrudi. Ching, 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 ching khe pungrudi. Sino bukhugo mang danani bukhugo mang. Bukhugo mang si chainani bo. Jai Hanuman. Rwngya kho bo twinani. Tabuk khai horni mai chanai tongo, ang ani bwsai mai khuri ri phaikha, labra songjak, niramis chai tong bwla chwng. Nana thwimani ang bai ani bwsai chao, tamo songkhe to nangya chanani. Thalik gana ji green motor, soyabin hinkhe tai badam kisa. Phungni mai chana nai tongo tabuk khai. Tini kwlwi bwsani bini babu rubber railiya bwla hinkhe bono borok rwui nai phungni mamui songkha ang. O swkang rogo bo songo aphuru wngkha hinkhe haino doro doro video khaina kunu time maya, mai bo haino phalak phalak khe ma chao khe tini khe bo rubber railiya. Hinkhe kisa video khaina time mankha ta. Hinkhe mo khe bai khe wngmai sobai godok alu rwui nai. Hinkhe mikhum sok bai alu rwui nai thok rwjak. Phak phak khe songwi nakha hinkhe ani bwsai to mai se paikha, tabuk ang chanai, bo chwrai bwsa nai tongo. Tin din niramis chai tongo. Thwimani dini simi chamani miya bo chakha hinkhe tini last wngkha nw khwna khe mai khlai rwsinai. Chwrai gwnang oro mai khlai rwi manglak hinkhe ayang babu songni thana hinwi tong nai gana. Chwrai kaham kwrwng tong hinkhe thang phaiano wai khlai. Ani nana bai ani dai bo ayu pura pai thwikha. Tabuk o nana bo haino hinkhe bo thwinani salnwi saltham swkang ang imang nugo do bo ani bwsano bamu. Ani bwsano bamwi se avocado charo hinkhe ang mana ma khaitoro nana ta charo khuti bo belai cherai kho chari maya kho hinwi ani bwsani bukhukni kari khibi ma rwtiro avocado no. Hakhe imang nugwi tongo ta, kunu uansukjaya to thwinai rok hinwi nai, abo se salnwi saltham pore hinkhe thwio hinwi nai sahokha kwkwi song babu song. Ang le bwsa kwlwi gwnang twtwi aswk daily daily video rwnani ani bagwi sombhob ya. O je waisa wuisu rwmani omo bo aswk khe bejal khe ma rwo, aswk khe bejal khe ma rwo, pura haino kosto nangsugo. Bui baksa daily daily rwnai rokno khulumma ang mano no hwnwi mano bongno. Ang le maya, papa mai chagana do, tata. Tamoni chirkhok nwng, tamoni chirkhok? Tini khai mai khlai rwna bagwi chwng ayang nogo thanani pino naphaina phaijak, tabuk khai pi bo rwnai bwla ani pi chikon bo khai khe busukno gate jora phainai naphaio bwswi maya nangjakmani mama first time bini nana songni nogo phaimani tini. Mama bini dadu no naina phaio. Mama bini dadu naina phaio. Oi dadu, dadu. Oyong. Tata hwnkhe da bini nana bai mar khe baina jak. Rwjak. Papa hande. Yong. O papa hande. O hai bini nana bai bachagwi ni se jut khe nakha ma. Chini parani panthor malai khai kho khengra panthor naithotok wngwi tongkha. Yang mama hwnkhe bini nana bai bachak mwkhwrwi thangjak. Hwnkhe yang tei khaksa digi hwnkhe tei masa pi achukjak ani pini bini buphrang jwk pi ta. Mai rama jora ba tabuk joto panthor no naithotok wngwi tongo mai mumani kormola langwi just rabaikha baksa. Sok pailaikha chwng iko swkang puila mamani bini nana kotor soro se hapui o ani nok khe mwswma hapui ya kho o jaga mai khlai rwnai bwla hwnkhe manwi rok tuphaijak abo kari kwlang sinai hinwi haplaikha ta. Lali awang serwi tongo. Bini awang thas thas khe serwi tongo, osini phulok sari. Guriya ni awang. Oh. Yang khe phatwi sui tong tiro bachwi thas khe, hwnkhe bo ano joljak tong tiro biri ta khai de hinwi nai bo khe ani asol bachwi kusu ta. Mai khlai rwna bagwi mai mui rok kari lai khe iko khe ani babuni bini kwkhwi okra song nogo rwo ta ani bikoto songni nogo. Yang di di, yang, yang. Eh, yang di di. Belum dana na, yang. Ba, dadu, dadu, do, tingsa, tingsa, tingsa. Ang tini kya? Eh, baba. Ruangnya kyo guduna. Do, dadu. Kari kaka. Dadu para nana para sopaijak ni. Boi na chiki toka. First time nana para o phaijak. Nani nogo hinsa. Ani amani nogo. Ani ama achaima jaga o hinwi sani mama. Yang nasira ami ngo miyong miyong. Sokpaijak ani amani nogo hinwi sani mama. Ani nana dani nogo. Tam khoi tokha. Ang tini first time phaio. Tam khoi tokha. Ite khoi phunugo. Ang tini puila ma phaio. Sire mon tomong khe. Bin bung tam sajaman, madam. Madam nogo phaio. Nala tam sukha kano. Naisa bai khe to mo biyang sokpai kha hino. Boro sokpai kyo, ha? Boro sokpai kha no. Daini para. Daini pai o. Daini pai sokpai kha. O, Aimari. Ai daini pai o sokpai kha. O, Aimari. Ayam babun kamchwlwi bangmani. Mama ni tini bini dadu para thangwi rangmani phaimani pocket bisingo dajak karjak kho. Naigena bwswk ma mukha. Mama no sab sab rang rohorkha tini sawano bini dai, bini nana kotor, bini nana chikon, bini mami, bini mama, bini bachwi, khe tei masa bini mami borok rohormani ta omo. 1220 taka. Ba, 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 ba. 1220 taka mani phaikha bo bini nana para thangwi nai. Nok khungnwi se habo, nok khungtam o, pisor bo habkha bwla, nok khungtam. Tei nok guri bai khe tei se mankha bwle mama bo. Miya phirok twi bazar ni mo phol pai twi phaimani kwchak no bwla. Miya ayang bo duita pai twlangjak do. Hwnkhe masa le yang chana muchungmani sida. Nogo phaiphuru hai hai pai twi phaio gate. Kaisa hwnkha hwnkhe a nana ni bwsla no rikha, amne remsi kotor chanai no ta, je nana thwimani bini bwsla no rikha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe mai khwlai rwmani, abo hwnkha hwnkhe pusok liya ta. Mami ko watermelon. Iko, iko. Nukha. Oi, muni tongo. Naisike muni tongo. He, he. Mama, ah, hwnde, ah. Ah. I, ah, hwnwi tongo. Mami ko, ah, ah, ah. Sini mani an bwsa. Iko he, watermelon he. Bini khai khichumo sunani bari ani kalai khai ko. Ama bo haba thangjak, ani bwsai bo lumui tongkha, hinkhe ba ang no susinai tini waisa. Yang ore more khe sai kwlangjak iko mwkhwtwng. Omo hai hai ri sui phainai sai phai phiyoknai. Iko yang kong rengjak hai luma mar he he. Miya chwng ayang nokni phaimani video rok khaimale tang makhano pailailiya hinkhe ba sudu rang simi kisa goni nailaikha. Hinkhe miya ayang no phaikha hinkhe no mamui songnani ma hapha ani bwsai lumui tongo, ang agi phano sao ani bwsai kisa misa phiyogwi tongwi se ang yogo hinwi khe bo o swkang thai kheno kongrai wngwi lumui tongkha hinkhe ba. Aboni bagwi ang bini je samung tongmani bebak no khaiwi hinkhe bo aswk dini hinkhe bo mui rok songo hinkhe miya hinkhe bo mui rok songmaliya hinkhe ang ma habwi khe gandi nogo phaikha hinkhe no bwsano muthurwi nai gandi nogo ama bai baksa mamui songlaikha hinkhe. Ang bagwi video rok khai maliya time kwrwi kha ta. Apple pipai mani thaini ri rohorkha tei mwkhwtwng rok pai rohorjak sida bini busukno. rang 500 rwi rohorkha, hinkhe tei tok bahan, bandhakopi sobai pai rohorkha, sida hati rok kalainai. Chajaknai brum brum tong phano time kwrwi tabuk khe chai se maliyo, aswk khe somoi kwrwi kha ani bwsai lumani theke, ani kunu somoi kwrwi kha. Hinkhe ani vlog o jora tini sinai jora rok kwrwi ba aswk khai maliya, jotono hambai.